cha DPP mulibe nkhanza. Mulibe nkhanza. Nkhanza njani? Nkhanza kuchitira chipongwe anzako. Monga MCP ili ndi nkhanza kwambiri. Ai tisabe. Iya usafika mimi bwana. Manga bwana. Ndi zambiri zimene akusonyeza zosakhala bwino iku anthu. Zinthu zoza kukwera mtengo kwambiri ni nkhanza imeneyo. Ni nkhanza. DPP ilibe nkhanza. Ai DPP ili bwino. Unalowa liti chipani cha DPP? Ninalowa 2005. Ndi abingo. Munayambira ndi abingo? Yetu. Kuyambira ba Friends of Vipya. Poyamba tinali mu UDF. Ndipo pamene acheya anati kuti tavotera abingo. Tinavotera abingo. Basi pamene zinakhala ngati zinazavuta. Venafe tinati situasiya abingo. Nkupita nawo ndi chisogolo. Mpaka pano. Ngakhale nthawi imene abingo atamwalira, ena anathawa, venafe tinasala momo. Panalibe chifukwa chothawira ayi. Talowa mboma. Pano chifukwa cha mpungwe mbona nachitika na FCP anzatu kuti landa boma mopanda kuoneka bwino ayi mwakuchita kuba. Koma we are still in nganga ndi DPP. Sitizaisi ayi. Ndikube kuti kumudziko muli mwina ndi wana zidzukulu amatijani amagwirizana nazo zoti mudzipanga ndale kwambiri. Maja bwino mundale mwe maja bwino mundale mu maja bwino ndangasi ma candidate amakuchunani hayi choncho ni chomwecho nditu hayi zili bwino asimayi ena amachita mantha kuyamba ndale inuyo simaopa kuchita ndale hayi ine sindiopa chifukwa zikuyenda bwino ena ali ndi bad feeling bad picture ndi ndale amati mwina ukakhala mundale umachita zosakhala bwino amati kumachitika nyani kuti mundale ena amati kumachitika zachisembwere inu sama kufusirana azibambo palibe inovuta kwambiri ngakhale kuti wina anganifusire ndikuziwa ndithu kuti ineyo I have got a responsibility kunyumba kwanga siningavomera zili zonse. 2005 munayamba kuchita ndale 2005 mpaka pano simunaloweso chipani china chilichonse ayi mmene ndachokera ku UDF kubwera mu DPP sinaloweso wena ni mu DPP simunachoka sinasunthe ndipo sinzasuntha mayondaro DPP kwambiri ayi tathokoza kwambiri amene akutionera pano mwina kumudzi ko bajamati mwachokera ku Ngatabe mwina kumzuzu akutionera mwauza zotani za nsonkhano kuti ukuyenda bwanji kuno kumzuzu mwadya tadya kwambiri tadya lunch ndi dinner inde tadya tachokera pakudya choncho mukone kokhuta mukone kuti mwangudya kumene tadya kwa basi kumwera ndi Fanta yemwe mpaka umwera mpaka umwera kumwera Fanta ndiye chipanicho madelegate adzina nala azioneka awa ni madelegate akuluakulu tathokoza kwambiri Cafe macheza ndi amayi ena apo akuoneka kuti akusangalala kwambiri ndi chipani cha DPP anthu ambiri tu ngati momwe tinaonera panja mamawa muja ngakhala azimayi ena omwe amayimba nyimbo kuoneka kuti ndithu chipani ali nacho pa mtima anthu ambiri amene ali kuno komanso Brian munthu kuti ufika kuti ndiwe delegate kuti kudera lomwe umakhalako chipani chidakukhulupirira ndoti chipani duma chikonda delegate samangokhala munthu kuti amachoka lero apa kupita uku ayi munthu kufika kuti we mchipani akukhulupirira kukuika kuti we ukhale mthumwi mchipanicho kuti ukhale ndi mphamvu kumakaponya voti choncho umakhala kuti chipani ndithu uli nacho ndithu pa mtima kumbuyo tikuona ndithu anthu akadali pa malayini apa ndi polling station yachiwiri imene ndi polling station yachiwiri kuseli kuja kuli polling station ina kuliso tu ina kumeneko anthu sakuponya voti ndendendeso momwe akuponyera mavoti polling station imeneyi ndendendeso momwe anthu akuponyera mavoti chifukwa ngati apa ndiye kuti akuponya voti ya national
organizing secretary. Apa ndi kuti national organizing secretary. Chomwe chikuchitika akachoka kumeneku akumatenga ballot papers amaudindo onse amene akupikisana ndi matebo momwe mwakhala akuluakulu akumekimu atengapo pepala atengaso apa pepala akaponya mene mwatenga apa nkumayenda ndithu nkumapita choncho mpaka na kumeneko ndithu kumusiko ndiye zomwe zikuchitika pano ndi ndendendeso zomwe zikuchitika station ya kuseli ngati apa ndiye kuti pali mabaloti a vice president central komanso secretary general ndiye kuti pa vice president central akupikisana ndi Paul Gadama komanso Alfred Kangata, pa secretary general pali Clement Mwale komanso Peter Muketo. Ndiye kuti chimene chikuchitika pamenepa anthu ma delegates akutenga ma ballot papers amaudindo awiri kukaponya akuyenda ndithu kumatengabe ma ballot papers njira yonse mpaka nakukafika kumeneko ndiye ndimanoti zimenezi ndi zomwe zikuchitika mpaka kuseli mpaka naso kumbuyo kwathuko ndi zomwe zikuchitika ndithu malo ovotera ndambiri malo ovotera primary ndithu anthu line imeneyi kufika ndithu pamenepa kuunikidwa alipo komanso akavotatu akumachita momwe timachitira chisankho cha dziko muti kuchita apa ndiye akuchita voters roll kuonetsetsa kuti dzina lilipo aone kuti dzina lilipo kenako monga momwe mukuonera chithunzimu kuonetsa ndithu kadi kuonetsa kadi ya udelegate ndaonanso apa Nyamula Chalunzika ndi kuti munthu sungangobwera pano kuvota sungangobwera zikanakhala zophweka ife tikanavota kalekale zikanakhala zophweka onse ali mchipinda muno mana delegates akanavota kalekale koma kadi imeneyo ndiyomwe ali nayo delegate akubwera pamene pakuchita verify ndi delegate akalipeza dzina lija akumayika chala umo kuti usavotenso nditaona nthawi inake apo mboyena nabwera ali aine ndizatere dzina langa latere nda anafusa ameki alitione chala chanu ali mvota kale ndi akumachita debit alacho ndithu muyingi moti munthu sungavotenso kawiri mmene mmene zikuyendera very transparent palibenso kuti munthu unganene kuti sizinaende bwino yayi tidutse apo wina angadandaule kuti sizinaende bwino ndoti zimenezo zili kunja koma ndimafuna kuti apa ndi pamene ma delegates ambiri ena ali panja ndiye ma delegates akumalowera apa akumafusa ID kenako ndikulowa muno ndikudzavota very organized. We must give it to the Democratic Progressive Party ayesetsa kutsata dongosolo mwinaso andaganiza bwino kuti ma delegates akhale panja osasakhalire mkati kuti kukhala mkati wonse mwina zikadabweretsa chisokonezo kuti ayambe kwachita soti kuti oyenda kwakhala panzere ndi awa koma pa mizere likale kunjaku moti ngati awavomereza tsopano kuti akhoza kulowa so pamene pa ma delegates ambiri ali kunjaku alowa mmodzi koma awa ndi amene awalola kale ali pa line yoti akaponye mavoti ndithu titha kuona koso polling station ina ya uko zonsezi mwina anthu aone kuti kuno voting yake ikuyenda bwanji tikamati ikuyenda konsanga mwina anthu aone kuti onsewa awa ndi kuti afuna akavote ndithu onse mwachokera kuti ndachokera kudowa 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 zikuyenda bwanji kudowa kudowa zinthu sizikuyenda plan bwanji chokuna nchani kudowa mavuto malingana ni boma amene luyendera ndithu likuti atipite poyamba likakonze chipani kenaka lilimeno ndalimva ndila kudowadi dowa ineni ndinewo patipati kudowa kwake kudowa Mpandika pamudzi pa Chizewe Mpandika ndithu chifukwa chani machikonda chipani cha DPP chipani cha DPP ni machikonda pazifukwa chifukwa chake nchonena kuti president wathu Profesa Peter Mutharika amalola anthu akhale ndi chakudya ndiye munthu kuti akhale munthu ndi chakudya naona muvomereza kwambiri munthu kuti akhale munthu inu mabulani kuti mulankhulire mwali ali no ndiye chimenecho ndimene mamukondera Profesa Peter Mutharika moti Arthur Mutharika kudowa akudziwika kwambiri oti akanakhala kuti amabwera anthu ambiri ndiri galimoto zidakadziza samati kudowa kwa Congress
okuridi koma panopa ife suludziwa iluso kwenye uno aunena wazinzona zedi olunena zona ineyo ni governor alunena zona zinanga ni Malizani Manuel amene naigwira Mbudzu Kang'ona constituency ndine governor wa chipani cha TPP governor wa Chinyamata wanga na amene wishes master uyu ndi youth director yes aunena kuti TPP ndi moto kujeni kudowa kwambiri ni moto ukhalodana luri tibwele mmene anthu amafunikira otabwerera galimoto zikachepa zikachepa galimoto zikachepa zimene zimachika zonena kuti ukakhala kuti unakwatira ndiye kuti umamuleka umati ngoyipa ndiye kuti kena kuti akatenga wina umene umati ngwabwinoyo atakukhumulisa umakabwerera soja umati ngoyipa uchi ndiye mmene zimakhalira ngasiwakwatira umati apa panapapeza endi urakwatira baja umampeza mavulo ndo umati nikalengeso wina ndesanu kuti akatenga wina uchi umati zona ndezina mwina pajapo nungabwera soni wali ndiye bola pajapo abaya niru dziko lisili bwino dziko silenda bwino endi wanthu akamane kurayi chaka chino kunali malonda chaka chino kunali malonda zove sisoni sa uli magulitsa foja kwambiri kwene kumengu kuti malimati fodi adagulisadi koma tidziyezo ne kuti fodi amalimani anthu opeza bwino nde kuti anthu opeza bwino aja unali mfatereza Fareza uchadali wotsika kwambiri Fareza uchadali wotsika kwambiri pa ulamuliro wa Profesa Fabio Mutharika 1895 ndekuti makopo naja amabweraso panopa muziona atsitsaso makopo naja Fareza 100,000 ineyo ndikaitenga ku simungalime ilino gogo kumene kujako kuda wako timaro gogo ndama ilenga ku ndekuti foli ayo anthu amene oti ngochita bwinona ona limadi agulitsa koma panopa kudowa ndalanga pezeke ndama foli panopa tunena panopa izinthu zofisisoni ndadabwera kuno poyamba penipeni tikoze chipani chathuchi kenaka ndekuti tilowe mboma mulowa Brani izi zimudzalipangira kuti ludzalumbirisa Profesa Fabio Mutharika pamba chana lili lumulumbiritse basi mwatenga ife adifa kudowa ndiye munthu amene munena alamulayo panopa ngokudowako nde boma ladzulenga hayi wamo muyankhula modzitembatu kwambiri kunoku amene alamula nde mavuto ruwadziwa ndifewo okay ya munthu muli wathuyo Brian iruziwe zimachitika zoti gula ramavina yafika kukule ngani ngasinile njewa bwino gula akamavina akakhala wako akala kwa ng'oma umangulo wamba kwa manja pang'ono udze zoti ichala kuitsa isona nditu munthu alulakwa wala kwa bari munthu izi ndakuzani zonena kuti tipita kumudzi ndeti khure si maru osiriona kuno ngasiriona mpunga koma kwathu kusimba kuli mwe mpunga mpunga kakati soka nthumba mu mtango fara uyapita yapo walingaradia walingaradia ndeonanso kuti palichicha waradia songa nene kuti uyapita yapo walingaradia jekereli te urili khebu ino kuti unadia okay koma panopa munguona mene kodi ndiye kuti anthu akumudzi akuzitsatira zinthu asanganamize anthu akumudzi mene zikuyendera munthu akumudzi panopa nkumakoza kuti poti inewo nimadziwa yankhula bwino English ndenkanamiza ugogo ona banda ona tidzi wanama nthawi imakwana aru anthu amati nthawi nkachitsiro ndiye kuti pamene umayembekezera kuti ndzarere nthawi chimakhala kuti akuthera ndithu ayi ine ndakondwera kwambiri umva chichewa chakudowa komatu ndiye mukuzitsata tundaletwe kwambiri munthu sangakunamizeni sangatinamize imatsata ndalezo nulamuliro bwino basi koma mesana nga amati gule amakhala ndi omwimbira okuti amakhala ndi omwimbira koma bora gule adakhala kuti wachena bwino wani komanso adakhala kuti aluvina bwino
inde kaya sunganguri kule ngwanga ndi sana ngwanga alumbwira ule alumbwira ndiye ngwanga panguli palicha lukanda mwanga ika mdambo muja kuti 2025 boma fatalo ndagule fwa bule mbabulino Brian likambe chonchi kanga ndi muli mauri ni mawu chimene chikachonena kuti ifeso limavina mbwalomo koma limombedwe nthu manja ndithu anthu ambiri koma ndiye kuti zina zimene timaona kuti timalakwitsako ndizotabwerera kuno Brian inde kandiye zilipo zina zimene mudzoti mmalakwitsa ndipete kuti na chilungamo DPP pena mmalakwitsa zina timalakwitsa ndiye mukonza ndiye salonga sitaona kuti opposition imarere ya ndiye kuti mmene tabwerera mu Brian ndiye kuti tichosomere timaona kuti oyaya ndelilike bwena ngasinyotsitsawo ndikuthokozeni kwambiri inu youth kuma mwayankhula mwamphamvu mwayankhula mwamphamvu inunso amalizana director kudowa tathokoza kwambiri zomwe kwambira plan ndi mmene akuyankhulira anthu kuno Jona Pankuku komanso Kafe Maulidi anthu ali nkhani twawo kaya mamva kaya dzichotsa chakudowa munapita pa center nali pa center nakuvani anthu akulankhula nkhani nakuvani it's quite interesting kubamva kapena mwina zili mbali imodzi yokhayi komano I think those Biden nafusa kuti akudowa sindepa oja ni MCP mina ndiye munamva pena yankhira hayi tonse tukhawo malaiko mkuno ngati ali mavuto ngati shuga akakwera ngamathokwera kokonso so mwina iwo amalankhula ngati ndi Malawi mwina ukapeza ena mwina kakana life we are okay koma nawonso akupereka maganizo awo komanso akuonekeramo yakudo wako kumama sapota khangati DPP ndaona pala amayi enanso apa amayi mwachokera kuti Zomba mwachokera kusomba atsogoleri mwachokera kuti konzuzo komatu nsonkhano ulindi wako nzuzu komanso Zomba inu nda delegate Zomba Tondwe, Zomba Chikome, Zomba Tonya. Zomba Tondwe? Zomba Chikome, Zomba Tonya. Kapeni direct. Mwaenda bwanji kuchokera kusoma? Takwera ma minibus. Mafuta kuti mwaenda bwino? Okay. Mwavota kale? Yes, tinavota. Mukavota chabwino. Atsogoleri mwati mwachokera kuti? Ine Nzuzu. Ine Stephen Nkoswe, secretary papa district level. Sikuyenda ba Nzuzu. Kumeneko kwaife kumbali ya chipani chathu nkwabuno bwino. Koma mavuto lumala muno limene kudandaula. Mudandaula jana? Amfumu zinthu sizikuyenda. Pamene sira ife sipale choncho. Peter Mutharika adzakonza zinthu. Zimenezi zachitika ndithu. Amapanga chinthu nkulonjeza nkupanga usati kulonjeza nkungwasiya ndumalere. Ndithu abala. Chifukwa chani mmachikonda chipani cha DPP? Zinthu zambiri zimene akati ayankhula nkuluyu Professor Peter Mutharika ndi munthu ndi chinthucho amachilonjeza nkuchikwaniritsa. Pamene pano amangoyankhulamo pani atayankhula kuti anthu khanga tasangala koma pamapiri zonse sizichitika. Tathokoza kwambiri. Tikulankhula ndi anthu osiyanasiyana kumva ndema zawo gulu lonseli ili lupita ukavota ili mwachokera kuti amwali Mangochi Mankibe. Mangochi Mankibe? Inde. Udindo wanu kumeneko? Ine ndi secretary wa amayi. Secretary wa amayi ku Mangochi Mankibe? Inde. Chipani cha DPP champhamvu bwanji wewe? Iyi champhamvu kwambiri ndipo palibanga chigwedeze. Palibanga chigwedeze? Ayi palibe sangaelekeze ndithu. Ndiye mwavota kale? Ayi apa ndili panzero ukavota. Koma mwaja? Kwa kudyeratu. Mwaja? Kwa basi mawa masana madzulo ano ndadya ndithu. Kukhutaso. Ayi muoneka kuti mwakuta. Ndithu. Mukavota ndi mphamvu munakuta. Kwambiri. Ayi chabwino. Atsogoleri mwamenya ndi paleta yomwe. Ine mailo sili chapa kuchoka ku Nchewu, director of youth. Nchewu ili muno Nchewu? Nchewu ili muno mutikitiki muno. Koma sono director of youth ine ndi Mnyamata. Iyai akati director of youth sio hapa kaya Nyamata yako koma udindo muno makhankhala kale iwonso ndabe umaputsa Nyamata yoncho mamuna Nyamata kungurazi yambe asona sokolovera ndiye zikuyenda bwanji kunchewu kunchewu zikuyenda bwino kubasi ndale zikuyenda bwino kwambiri nchifukwa muna kuti yonchi osakugona yayi kuti tivote basi mufuna muvote kwambiri ayi chabwino ndicho bwana wanga chipani cha DPP ndi champhamvu bwanji chipani cha DPP ndi champhamvu kutengera ndi mtsogoleri wake Professor Peter Mutharika kuleza mtima situkuko kutitsa mitengo ndife timakhala kuti manyadira kwambiri chipani ndi champhamvu kwambiri ayi chabwino ndithu amayi mwachokera kuti? Achokera ku Mwanza Central. Mwanza Central. Mwanza ili muno.
Oho. Kumwanzo zikuenda bwa? Zikuenda bwino. Nditudi kuti anthu ambiri ali pambuyo pa asapita Professor kuti Mutharika. Oho. Acha bwino. Nditudi. Ayi Jonah komanso Cafe ndi mmene zikuchitikira kuno. Your thoughts this far? Mizere ikanalipo Brian ndimatiso angoaonetsa anthu pa chipata chimenechi anthu enaso akudikirira pa chipata chimenechi patsogolo pathu papo anthu enabe akudikirira pamenepo akuti alowe achite verify alowe ndithu mchipinda chino nawo azaime panzere aponye futi madelegates ndipo akadalipo panjapo ndazungulira kanthawi kenaka macheza ndi anthu madelegates akadalipo komanso tikaona mizere imeneyi anthuso ndithu mizere kutalika ambiri akulowa nanena kuti nthawi ina tipeze mpato kuti tikaonekonso ku station yauko koma momwe ndikuonera zikuoneka ngati mzere wina ukulowa polling station yauko pa mizere yomwe ili pa red carpet imeneyi mzere wina ukulowa polling station yauko mzere wina ukulowa polling station yauko pomwe mzere oli pakatikati ukulowa polling station ndithu yakumeneko ndi anthu akulowa abe ndithu madelegates anthu akupitirira kuponya vote ndi mmene zikukhalira kuno tilowere kuti from here producer tilowere kuti bala kuti yankho tilowere kuti tilowere I think tibwerere mbali ya huku. This is our continued coverage ya DPP National Convention. And nditu mukaona wandi Malawi Electoral Commission all the documents ndizina zotero anthu akuvota pano. Mwa vota kale kodi atsopre? Vota kale bwana wangu. Vota kale? Ikwambiri isu. Zonse tayale? Zonse tayale. Acha budi. Popanda zonse. Mwachokera kuti? Kucholo. Yeah. Cafe, over to you. Ndithu Brian ndimati tipite kutsogolo kuchona. Ndikuona kuti akuluakulu achipanishi akadali chipinda chino. Ambiri asonkhana pena pake apo akucheza mwina titakacheza nawonso fuka achaponda kuti akhala paokhaokha ndi achapondawo atachezera koma akhala paokhaokha katulosira agwira msanga pamenepo komabe tionenso apo pali akuluakulu ena achipanichi amene avota kale koma akadalipo pamenepa akudya tengwadikira kaye akudya ndikumbonetsa mbamo munthu mwina sizingakhale bwino kweni komanso apa bakhanga bali meeting apa apa bakhanga bali meeting apa fa ndakuluakulunso kodi zikuyenda bwanji zinthu Brian anthu adakavota abe mene ukuonera koma tikuona ngati tikulowana kumapeto kuti chimalizo siku muno zitha lomwe komanso anthu aulusidwa lomwe owina ndi olephera omwe so far pictures any challenges no things are going very smoothly. I think pena pake tinangochedwa pang'ono nkuti afika nthawi inoyo komano when we are planning timaona ngati around 7-8 will be done koma tinachedwa pena pache zimachitika in terms of planning mapanga plan zinthu tikusintha pang'ono chabwino ndithu Jonah koma mwina apanga kuti zokambirana zichitike mukasankha leadership yatsopano ndi pamene mukukambirana zosintha constitution nkhani zinaso zokhudza chipani munaganizapo bwanji pamene patimaona ngati kuti mwina council yomwe idalipo kalero ikambirane zinthuzo mwina kapadali mavuto azachuma kuti mukonzekera bwanji chisankho paperekedwe malipoti mwapanga bwanji dongoso lake kuti NGC ikambirane kumapeto after zisankho chifukwa taona kuti mukambirana zakukonza constitution mukamaliza chisankho izipanga zimenezo ndi council ya nyuwani mudafika pamenepo bwanji tinene kuti zomwe tikunena kuti functional review tinagana pa NGC nangoiwala madate yache anthu anachivomera and central committee so inachivomera lerolo kunali kuauza anthu kuti zomwe tinagwirizana ndi izi
anthu achivomere kapena iyayi. Sitikunena kuti tikupanga push to the new NGC here. It is something that was adopted already by the NGC, also the Central Committee. Lero chimabwera kwa the general delegates, the general convention, mene manenera constitution ya DPP. Ati nakuona na chipungu mdali chapo nditu. Kapena mwambakale nanu kulandira malipoti. Malipoti amavoti kapena ajana mimi. Amavotiwa. Nakuona na mdali chapena pake hapo. Kungokhala nokha mukulandira malipoti. Malipoti sanambe kufika. Sanambe kuwerenga. Anthu adakavota abe. Koma mukazungulira munomo ndimamva anthu akumanenabe. Kuti mpando umenewu timusire chimwemwe chikungu. Kameneyo ndiye utika. Atimudziwa. Zikomo kwambiri. Zikomo kwa basi. Akone kuti akadadzithemba chipungu kuti mpando umenewu sadagonjeretu chifukwa ndimanena John tikantheke naona dali okha ukoti ngatachita mokhumata chipungu ndimati mwina kapena nawo akumva malipoti kuti bana mkhaidwa apa zikuoneka kuti nawo akadadzithemba ndithu kuti mpando umenewu ati ngapambana kwa Suleiman. Chisankho ichi. Chisankho ichi komano ineyo if you ask me pata ukhabe ma surprises ena ndi ena mu chisankho cha lero delegate na amene ali ndi final say. Tinazoona zimenezi convention ya MCP anthu amawi yangana kwambiri koma zimathautuluka zosiyana. So tili pano beli manenera kuti kulibe kuphawa mpaka nazotsatira zitabwera. Kuyankhula kumeneko nkwansulizo muntima mwanu muli munthu. Muntima mwanu muli munthu. Chabwino. Can you take us through kwa amene mwina ngotipeza madzulo ano chifukwa iyi ndi 29 minutes past 9 Central African Time. Mwina ina ngotipeza kumene mawawu kunali zotani ndipo former president Peter Mutharika anayankhula zotani. Adayankhula zambiri Brian Peter Mutharika moti speech yawo momwe idalilipo tsegulira mwambo uno. Ndimayembekeza kuti speech yotsekeranso mwambo uno ayipereke okha tiwamve kuti ayankhulanso ndi that same energy chifukwa adayankhula ndithu mfundo zotchakuka mmawa kwambiri. Nkhani imene akunena ndiyonena kuti ali ready ndithu kuchotsa MCP. Adapitirira ndithu kunena kuti yambani kupangira komwe muliko DPP ikubwereranso mboma. Anafotokozapo kuti boma la MCP lalephera pa zambiri. Akuti chuma momwe iwo adali mboma chidali bwino pano zinthu sizili bwino. Ati malonjezo ambiri omwe adapatsa Malawi tikutengerani kukenani. Akuti pano anthu lero ali kubaga moyo sizidachitike. Malonjezo omwe adapatsa Malawi malonjezo ambiri sadakwaniritsidwe. Malawi pano pando okhumudwa ndipo adapita kunena kuti ndakuzana Malawi kuti izi si zinthu koma simunandimvere. Akuti adawachenjeza anthu kuti musavotere awa koma sadamvere. Ndamanena kuti pano tonani momwe zinthu zikuchitikira. Ndiye iwo alankhula ndithu mwachimvemvemve kuti akukonzekera zobwerera mboma. Amachita kutchula madeti kuti tsiku lakuti ndi lomwe tikulowa mboma tikubwerera mboma. Tsiku lakuti tikukapangitsa phwando ku Page House koma ngochi takonza kale malo alipo atakonzekera kale zonsezo atakapangitsa phwando ku Page House imeneyo akuti Victory Party ati akukonza kale. Anachitanso kutchula kuti ife tikuona kuti pa tsiku lakuti lizakhala tili mboma ndipo onse otsatira chipanichi ya Malawi adzabwere ku Page House ndikomwe tikukapanga phwando limenelo. Adafotokozaponso makabankhani yokhudza kupezeka kwa zipani ngati UTM afford UDF pa msonkhano uno. Akuti adatchula verse ndithu la Bible kunena kuti
ngati momwe zidalili ndithu m'Baibulo akutinso ufumu wa boma la MCP ugawidwa awachotsa mboma kudzera mu DPP, UDF, UTM ndi Afodi. Pamenepo tidapeza mwa Ibrani tidakacheza nawo amthalika kuti mwina atambasule bwinobwino chifukwa sadali straight kuti kodi akutanthauza chani. Adazanena kuti that was a joke. Koma kenako okhasa adazanena kuti koma komwe tikupitako tikudziwanso kuti pakufunika 50+1 kuti anthu mupambane kutsatira kubwera kwa 50+1 ndi amafotokoza kuti tikupitako inde tikufunika 50+1 koma sitikunena kuti ngati DPP kuti tokha sitingapambane. Amthalika kuti akuonanso kuti okha atha kupambana koma komwe kukupita zinthuku palinso ndithu kufunikira kwakukulu kuti pakhale apeze 50+1 kapena over 50+1. Adafotokozanso nkhani yokhudza anthu omwe akupikisana pa maudindo akuti chipanichi chikupita ku nkhondo kuti apambane chaka chamawa ati pakufunika kumenya nkhondo osati amasewera. Ndiye adawapempha anthu omwe akupikisana kuti akhale anthu oti ali ndi kuthekera kukamenya nkhondo imeneyi. Akuti anthu ngati ena akufuna maudindo koma mwina ndaulesi sakakwanitsa kumenya nkhondo yoti DPP ibwerere mboma chaka chamawa, anawuza anthu kuti mwina zitayeni withdraw, zitayeni musapitirize chifukwa nkhondo imene tili nayo mtsogolo kufunika anthu olimba sizikufunika anthu aulesi. Adafotokozanso kuti ngakhale ma delegates kuno avotere anthu amene ali olimba mchipani, amene angathandize chipani, amenenso angathandize dziko la Malawi. Anapempha kuti musavotere anthu amiseche, musavotere anthu okuba, musavotere anthu obweretsa kugawanikana muchipani, koma muvotere anthu amene ali ndi nzeru, amene angathandize chipanichi kulowaso mboma komanso kuthandiza dziko la Malawi. Anakamba poti kaya ena kumakupatsani mowa amwereni, kaya kukupatsani ndalama adyereni, koma musakavotere ngati alibe ukadaulo, ngati alibe nzeru zopititsa patsogolo chipani cha DPP komanso kupititsa patsogolo dziko la Malawi. China chomwe adanena kuti iwo ali mchitsimikizo chonse ndithu kuti abwerera mboma. Ati pano pamomwe zilili pano olo munthu inake kuti panjira kumpeza kuti wamwa mwina ambuye tengeni, adagwiritsa ntchito mawu amene kuti wamwa ambuye